tardes, amigos, a los que me están mirando. Buenas tardes, buenos días, a la hora que ustedes puedan ver. Aquí estamos viendo otra falla. Estamos revisando otro carrito. Este es un 2007 Hyundai Tiburón. Como pueden ver, tenemos el código P265 que nos dice que el cilindro 2 injector circuit, o sea, al parecer es un problema grave con con el cableado a lo mejor. Y el segundo código es similar, siempre indicando que el cilindro número 2 tiene un mix falla. Ok, vamos a revisar debajo del capó o debajo del freno. Okay, tenemos un motor de 6 cilindros aquí. El cilindro número 2. Bueno, esta es la cabeza número 2. Como podemos ver, esta inspección visual es muy importante. Si ven que estos cables están cortados aquí, al parecer roedores anduvieron por este motor. El detalle está donde dejar los carros estacionados, donde los roedores no respetan y entran y cablean. Bueno, vamos a reemplazar este cable, lo vamos a arreglar y vamos a ver posteriormente cómo reacciona ya revisamos el carro. Como podían ver, ya el cable ya está arreglado, ya lo chequeamos, lo cambiamos. Se puede sentir que el inyector está trabajando porque usted toca el inyector y siente la palpitación en cada uno de ellos. El problema que teníamos con el inyector ya lo chequeamos, lo fuimos a manejar y miramos de que ya no hay códigos. Sí, como pueden ver, ya no hay códigos. El carro ya está bien, no hay problemas. Ahora lo que tenemos que hacer es prepararlo para smoke. Obviamente hay que preparar todos los monitores, nos falta catalítico y estos tres más, como el IVA, el otro sensor y el alert pump. Ok amigos, todo por hoy. Gracias por mirar.